mis tunne sul on? Praegu on hea, praegu on kõik rahulik. Kas sa oled närvis natuke? Veel ei ole, koha peal kindlasti olen, aga hetkel ei ole. No ma kuulsin, et teil oli seal juba tehtud mingi proov, kus inimesed teid asendasid, et neile saadeti see näha, et nad hingeldasid ja olid ikka täiesti hingetud, et kuidas see on 3 minutit seal laval Argoga tantsida ja samal ajal laulda? Mõnus, raske, aga mõnus ja hea väljakutse ja ikka tore. Aga milline inimene sina oled? Kas sa oled see, kes läheb enne lavale minekut närvi? Kindlasti, ma olen enne igat esinemist väga närvis ja vahet ei ole, kas on väike kontsert või suur kontsert ja 10 inimest või 100 inimest või 1000 inimest, et ma olen ikka närvis. Aga see kaob ära siis, kui ma lavale astun. Et sul mingeid selliseid kindlaid asju ei ole, mis sa teed enne lavale minekut, et närvi maha saada? Ei, seda jaa. Üks kord aitab see ja teine kord aitab too, aga õnneks ma ei astu üksinda, et Argo kindla käega hoiab mind kinni ja rahustab maha. Ma kuulsin, et sul oli siin mõned ülekilad ka kohvril olnud. Nojah, võtta 2 nädalaks saadetakse, seal ei ole nagu üks esinemine, meil sellest kostüüm nagu ei kaalub palju, aga meil on hästi palju erinevaid teisi ülesastumisi ja mainiti, et seal läheb suhteliselt külmaks, nii et pidi võtma nii-öelda soojemad riided kui ka suveriideid, kui ka esinemisriideid ja erinevaid ka kontserdid tulemas, nii ööklubis ülesastumisi kui ka salongiõhtusid, nii et on vaja riided siis vastavalt üritusele, et kena välja näha, nii et läks jah natukene üle. Mis sa tegid, kui sa panid asjad teiste kohvritesse? Ei pannud jaa, kuna ei saanud hetkel nagu teha kohvrit niimoodi, et see kõik oleks laiali kõik pannud välja, siis hetkel maksin ülekaalu eest ära ja siis tagasitel kindlasti saan soetada. Tagasitel, kusjuures mul tulevad sõbrad siin autoga, nii et ma kindlasti saan auto peal neid panna nagu suure bagasi. Okei, no eelmine aasta oli Birgit Lapseootel Eurovisiooni, nüüd on see taustalaulja. Mine ei ole. Üks taustalaulja, et kas sa tunned kuidagi, et Birgit läks tegelikult päris hästi eelmine aasta, et kas see on kuidagi selline natuke hea märk? Ma ikka üritan saada neid statistikaid ja ennustusi. No head märgid on alati positiivsed, nii et ükskõik kes millist nagu hea märgi endale võtab, siis alati toimib, nii et mõtleme positiivselt ja see kindlasti toimib. Okei, aitäh sulle. Aitäh.